Wa dayimoni muvemo ndetse akasukuza muvemo muvemo Imana yiruke imukize. Mw'ishengero wewe ubudiyakoni ubukora neza. Yego. Mugabo rero ikintu kimwe maze iminsi mbona ngira ugusenga kwapungutse, kuko mw'ishengero nta bantu mbona basigaye bakora ibikorwa vy'Imana neza nk'uko bitegerezwa. Sinzi igituma. Bashobora kuba bagendewe n'umwuka mubi. Nico gituma naguhamagaye kugira ngo dusenge, duhamagare Imana ibane natwe muri kino kibanza, tubone ubuntu bw'Imana. Dutegerezwa gusenga. Ni ugusenga kwera Imana ibivemo. Reka rero tuve hasi dusenge, duhamagare Imana. Yego. Imana ibane natwe. Mw'izina rya Yesu Kristo turahamagaye ugendere ishengero ryawe, ukize imitima y'ishengero Mana. Benshi baragowe, benshi baratesetse mu mitima. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Narizaniye uno mwana wanje nashaka mumusengeresha. Aha maze iminsi ndara nasinziriye. Ngo afise ibintu ngo bimurya ngaha mu maso. Mu nda birakekagura aha ntiworaba. Nukuri. Je bambwiye ngo ngaha ngo murasenga. None nari ndamuzanye kugira ngo ndabice mumfashe abasha no kuri mumusengere ndabe ko noryama. Uyu pfukama tugusengere. Pfukama, mwana. Imana dusengera akora. Mon frère, ntubona ico twariko turasengera? Ca bugufi, ca bugufi, ca Ni ikinyene dayimoni iri muri wewe uno munsi irakira. Za Yesu Kristo. Gira amaboko ku. Twese dushire amaboko hejuru dusenga. Agwaye mu maso. No mu nda. No mu nda. No mu nda. Mu izina rya Yesu Kristo. Pastor, yo pastor urambabaje. Dayimoni ndayica. Ndayica mu izina rya Yesu. Wa dayimoni muvemo. Muze akasukuza. Muvemo. Muvemo. Imana yiruke imukize. Imana ninkiriza akana kobwa kanje sha ndagafise ari kamwe. Imana igomba imukize. Muvemo. Wa dayimoni we nturamuvamo. Yagiye. Nturamuvamo. Ni jewe. Muvemo. Pastor ni jewe. Mwagiye. Yo, twagiye. Vuga ngo Yesu. Yesu. Yaki. Yakize. Ku bisanzwe dayimoni ntishobora kuvuga ngo Yesu. Ego murakoze. Ubu rero yakize. Imana ni nziza. Va hasi. Va hasi. Wakize. Ngo mwana. Uno munsi ngira turagiye. Nimugende. Murakoze, murakoze cyane Arakize. nukuri. Ego. Imana iramukijije. Murakoze. Genda. Hemwe murakoze cyane. Murakoze namwe. Gende murakize. Dushimire Imana. Imana ikoze ibikomeye. Haleluya. Imana irahambaye. Urya mu pasiteri rero ndamukundira. Abantu bose ngo bagenda ngo basengere, bose bataha bakize. Urabona nawe we ko yo mugabo None rero. mama kurya ariko Harya- asenga. None abadayimoni ntubona ko baciye bagenda. Je sinari nzi ko baza kugira kurya. Oya. Niko basenga. Nari nzi nyene umuntu baramufata Na wa mukobwa wa Ntuze wa Margarita baramusengeye. Basi nari nzi basi ari kuntera urushinge. None wa amasengesho. Oya mama. Aha. Erega harya jewe sinakize. Yesu we. Harya napfuye nyene kugira ngo ndabe ko yondeka. None harya ntiwabona ko yaranyishe imigere, ingumu, Ntumbare. amakofe ngo ariko arankiza. Ahubwo yaciye andembesha na gusa na vya bintu vyo mu Kandi yariko aravuga ko ariko asengera abadayimoni, wewe wumva waretse gukira Biracababaza gute? mu nda mama n'ubu Ntumbwire ko ndacababaza. ukigwaye. Harya napfuye nyene kugira mu nda hose Canke aha dusubireyo rero, canke aha dusubire. Uriko urabwira gutaki? Ingo rero dusubireyo. Ingo dusubireyo dusengera abakira. Kumbe wampenze Dusubireyo mama. Amasengesho bakubitana, irya migere, zirya ngumu zo mu nda, amakofe. Ajya niyo masengesho mwe mwemera. Ngira yariko akubitanya abadayimoni. Rero jewe ndabizi. Enda kwereka. Ibi vyose sivyo. Raba umwana ngene yariko aragoragoya araba ngo ariko aramusengera. Aya n'amakofe yise masengesho. Yavuga ngo ariko akubita abadayimoni. None aba badayimoni none yari kuca bakubita? None yakize, yakubita ko Wambwiye ngo ntabwo araca naze rero ndamujane kwa pasiteri. Iyo mama Ubwiriza. Jesse isubira. Abo bapasiteri banyu mwemera bakwiye no guhindura ingendo. Amasengesho si ugukubitana, si ukwicana. Nagenze mu masengero menshi, nanje rega ndi umukristo, ariko sinigeze mbona umuntu basengera mw'ishamba nk'uko bakubita imigere, amakofi, ngo ntaho vyakabaye. Ahubwo abo bapasitori banyu mwemera bakwiye guhindura ingendo, bakamenya ko gusengera umuntu ari ukwicisha bugufi, ugahamagara Imana, nayo ikagufasha mu vyo uriko urakora, wisunze ibyo n'umuntu agwaye hama agakira. Reka Ntasengera umuntu amukubita nko kuryama. Reka ndamujane kwa muganga rero, nta kundi rero tubigenze gutya. Mujane. Ahubwo niwe Ewe, ndagufasha. canke undangire ahandi basenga neza. Mujane kwa muganga. Mbe ni kuki bataja muri rwakarede gusengera abantu bagwaye ngo bakirire ku migeri, ngumu, ibiki? Kandi sha hewe. Aho ibitaro ntivyuzuye. Kandi iryo jambo niryo, muri wa karede ntibajayo. Ibitaro biruzuye abantu, nta n'umusi n'umwe ndabona ngo bagiye. Mbe ko batagenda kubasengera ngo bakire? Mama we, muga mugende mu mashamba nk'uko bakubitagura imigere, bicagura ibiki? Ewe, bwawe ndi umukozi w'Imana ni wewe, ivyo nta nivyo nari bwiyumvire, n'ukuri sinari bwatahure. Reka ndamujane kwa Si ukuza muganga. murizera abantu bose ngo barasenga. Urakoze.